Na kamionku w Warszawie w dniu 9 sierpnia 1864 roku urodził się Roman Dmowski, twórca ruchu narodowego, mąż stanu, współtwórca niepodległego państwa polskiego. Dzieciństwo upłynęło mu na zabawie, bawił się z innymi dziećmi na piaszczystych plażach Wisły, królowej polskiej rzeki. Za wkład w odzyskanie niepodległości od budowy Rzeczpospolitej Polskiej rodacy odwdzięczyli się. Wpisali jego imię i nazwisko w samo serce stolicy, u skrzyżowania ulicy Marszałkowskiej i Alei Jerozolimskiej w Warszawie, a także ufundowali pomnik przy Alei Szucha w Warszawie, z którego obserwuje życie polityczne obecnej Polski, będąc wzorem do naśladowania dla swoich następców. Na koniec przenosimy się na cmentarz Prudnowski. Tu w grobie rodzinnym pochowany został Roman Dmowski, który zmarł 2 stycznia 1939 roku. Myśleć o przyszłości, trzeba pamiętać o przeszłości. Historia w miejscach jest zapisana.